Siapa namata? Najar Sriwijaya. Ini jualan kue, Pak. Berapa lama miki? Oh, ada mau 3 tahun. Ini kalau menjual kue ini dari jam berapa sampai jam berapa? Sampai jam 10. Jam 10 apa? Malam.